Komisaun A Parlamentu Nasionál husu ekipa traballu reforma justisa hatudu progresu servisu. Prezidente Komisaun A Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu justisa no konstitusionál, Patrocínio Fernandes, husu ba ekipa traballu reforma justisa atu dezempeña sira-nia funsaun hodi dezenvolve setór justisa ne'e ba oin ho di'ak, tanba to'o ohin loron Parlamentu Nasionál seidauk simu proposta ruma kona-ba progresu husi ekipa traballu ne'e, maske hahú ona servisu iha tinan kotuk. Atu dehan de'it, hanesan ha'u dehan ona katak, de facto, to'o ohin loron, Parlamentu Nasionál seidauk simu propostas ruma husi governu nu'udar produtu husi Komisaun de Reforma ne'e, ida, tinan resin. Maibé ne'e mós observasaun sira-ne'e hanesan dezafius ba komisaun ida-ne'e rasik, para depois hodi bele dezempeña sira-nia funsaun tuir objetivu ne'ebé mak governu estabelese komisaun ida-ne'e, atu ajuda governu para halo diagnóstiku ruma ou elabora buat ruma ne'ebé ba governu bele transforma nu'udar polítika públika sira atu bele introdús iha lei sira hodi hadi'a setór justisa. Ida-ne'e espetativa governu nian, ha'u hanoin mós espetativa públiku tomak nian. Entaun, observasaun sira husi opozisaun sira, husi parte hotu-hotu ne'e, ne'e hanesan dezafius ida, enkoraja sira atu servisu di'ak liután. Agora, se sira labele konsege halo servisu, tenke nafatin relata ba i Primeiru-Ministru nu'udar, ne'e, para hodi hatene dezafiu saida ba sira iha tanba mak labele halo servisu. Antes ne'e, iha reuniaun plenária, deputadu balun husi bankada opozisaun mós lamenta, tanba kuaze tinan ida resin ona, governu fó konfiansa ba Lúcia Lobato hanesan koordenadora ba programa reforma justisa, maibé to'o ohin loron seidauk hatudu progresu ruma kona-ba reforma ne'e. Maibé Ministru Justisa defende katak progresu ba reforma justisa daudaun ne'e la'o ona tanba ministériu haruka ona timoroan balu ne'ebé iha kapasidade hodi bá estuda iha estranjeiru, iha fakuldade direitu atu sai jurista ida ne'ebé kualidade iha futuru. Luciano Amaral, David Gonçalves, GMN.